Jadi, sebenarnya itu, saya pernah dapat penjelasanna gurutta, makkeda makije nae. Iyaro pitung rupae kan kisana Nabi Nuh. Wettunna mallopi, isuro penre anre, makanan yakkasina itu kan tujuh macam. Iyaro wettunna telleng lino kena tsunami dahsyat itu, dan itu 10 Muharram baru airnya surut. Iyanaro wettunna 10 Muharram, noi pole lopinna, na iyaro anrena kan cedde maneng meni. Nasaba meloni cappureng. Na maega wawanna melo napanre. Dia berdoa, "Ya Allah, cukupkan. Makanan ini tinggal sedikit." Turun perintah melalui malaikat. Makkada, "Pasipulung iyatu gagae munasui, taroi mega waena, supaya genna inanre tauwe." Iya nengka gaga inasu na mega waena, mancaji peca. Magi na pitung rupa, nasaba iya mettomiro anre nappunnai. Kan begitu. Yatu ampai pitung rupa. Iyo pui di sogiki, tollo sapaloka. Begitu. Jadi, sebenarnya begini, tapi orang tua dulu itu tinggi sekali tafaulnya. Nasaba memang Aisyah makkada, "Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul." Iyaro Nabitta napoji ladde massennu-sennungengnge. Cuma iyatu sennu-sennungengnge bahaya. Nasaba mabbali bolai siba mappadduae. Salenre kamaki. Gitu. Iya ko sennuangeng dibolehkan. Sennuangeng sebenarnya itu kan tafaul dalam bahasa Arab. Iya ko makkedaki tafaul bettuanganna amminasang ri siddie agaga nawedding papole paddoangeng ri lalenna akkattana siddie ata. Makkiro. Jadi, tapi kan ri mangolo, okko Puang Allah Ta'ala. Dan orang tua dulu itu kan angka tujuh. Angka tujuh to, makanya peca pitung rupa. Magi na angka tujuh? Ya ko engka dina pitu-pitu. Katu biasa nomoro di pitu-pitu. Lai rakko ota napai paritasa. Makkeda nala indo di. Makkeda de nacappu dina. Ko engka muiyaro, manessa di. Ini nih, ini. Tapi lagi-lagi, kalau kita buka kitab ulama hikmah, ternyata memang betul, Pak. Angka tujuh itu bukan angka sembarang. Anggota sujud itu tujuh. Langit itu tujuh lapis. Tanah itu tujuh susun. Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga demikian. Coba kira. Dalam satu pekan itu ada 7 hari. Rakaat salat itu 17, di situ ada angka tujuh. Coba. Jadi, tania istilahnya zikir pun demikian. Ada zikir yang tujuh-tujuh itu. Tapi de' mai bahas iyaro. Wali juga kan, wali pitu yang nasengi tau. Semua kan ada yang angka tujuh ini sebenarnya istimewa. Saya pernah baca dalam satu kitab, pernah saya baca. Dan sering saya lakukan. Ya, kalau ka jokka biasa, saya bawa uang itu kalau bukan 700 ribu, 777 ribu. Biasa begitu. Dan saya pernah baca, Pak, bahwa hal seperti itu kalau niatnya karena angka ini disukai oleh Allah, karena Allah memilih angka itu secara istimewa, maka kita memilih karena sebenarnya bertawassul kepada Allah, intinya itu. Tawassul dengan angka itu. Maka ada Puang Allah Ta'ala lagi napilih angka tujuh, saya memilih itu. Karena cinta saya kepada Allah, maka itu dibolehkan. Tapi aja takkeda iya pitu e passalama kae, wah masalah itu. Nah, ini. Jadi, Pak, bedana. Saya lebih spesifik lagi. Sebenarnya begini, dalam satu pekan, kan engka ciddi wenni Jumat to. Jumat itu Sayyidul Ayyam. Dalam 24 jam, engka to wettu ko tu. Nabage-bage tu Puang Allah Ta'ala wettunna. Jadi ada waktu pagi dan petang. Jadi iya ko pagi sesudah sholat subuh itu sampai selesai waktu duha. Ada yang mengatakan sampai masuknya waktu duha. Makanya sholat subuh itu sebenarnya istimewa. Napaccio maneng tu matu, sikir di waktu subuh itu istimewa. Berhubungan badan itu di waktu subuh itu istimewa. Bagi orang yang sudah berkeluarga. Ya.